Nyuma ya bunge ba Meru kwoneka oro bakithetera karikare kwithukwa ngari cia miraa, na kinya kwoneka utambia rumena, nende mukaririeti wa Meru County Clergy Forum Peter Imuru nameneretie miario ya bunge baya akiuga ni kureta rumena na kubera ukiakwitha nibo bethira bakithetera miraa na kiwango kia nou, antu bembe bakithira bagunikite na kimera ki bunene. Dennis Mugendi aina nteto nkuruki. Abwa abunge, kura nirakirwe mauta kaciiki ire ndi. Ii, yenu maneno yenu, kanisa inaendelea kuangalia kwa sababu tumeona hatukutuma nyinyi hiyo kazi mnatufanyia. Ngui u bukurita tio twabutumire, twabutumire bwakile sa mwananchi, tutabutumire kwa yene, na ara na abu buite kuringwa kwaya witikira cia. No! Sisi tumekataa. Kama kanisa, tutafundisha watu wetu. Na tuko tayari. Hii makanisa mnakuja kupiga magoti kila wakati, kila wakati. Raundi hii, mtakutana na sisi. Tuko tayari kupambana na nyinyi. Ii mukariri giti wa muungano jwa atumiria Meru County Clergy Forum, Askofu munene wa kanisa cia Global Abundant Peter Imuru, ameneretie abunge ba Meru nyuma ya gwika mucemanio jwa mpwi na kuuga Ameru bagaciathurana na Kirinyaga nyuma ya ngari ya miraa kwithua gukurukira mutino juria juratigire mwitithia umwe wa bodaboda atete uturo bwawe. Sisi watu wa Meru, magari yetu ya miraa inapitia kwa Kirinyaga, na wao pia wanatuletea mchele kila wakati. Iko mchele Meru Town, iko mchele Maua, iko mchele Mutuati na everywhere. Magari yao inapita na sisi hatuchomi ya kuleta mchele. Sasa wao wanachoma yetu na nyanya. Lakini sasa wakiendelea kuchoma yetu, na sisi tukisema tuchome yao. Hao watu wa Kirinyaga wako na hiyo tabia, wanachoma magari ya miraa. Na hii ikiingia, hata hii siasa tunaenda, tutaangaliana. Sio mambo ya ati, "Oh, wewe ni ndugu." Nteto ira bararirie, nteto iu itukwibwa itikubua cia viongozi batu twi kanisa, nontu ituronea ni mantu ya kusosea familia, kusosea community hii na ile ingine, ili wasosane bure, kana mantu ya kuturetera thina utheri, nontu accident ira irakarigite itareti nontu bwa politics, irari normal accident, ira kucemania nacio njirene mantu yakarika. Na kinya iri kurikia ukarika, ikurerawa ngari ni ya kilo kingi cia miraa 46. Na ni irakilukite ingi mbere riu. Na kinya iri gukara wira karire, ingi ni iraitire, guti muntu urainga njira, guti muntu urairia barabara. Tutumba kuua accident yakarika ni community fulani yasababisha untu bura. Ni kuchallenge viongozi betu bara bakureta usosezi ndene ya community ijiri ya Kirinyaga na Meru. Ndi mbere, we are Mount Kenya region, na batwi turi kidaji, tuko pamoja na ndugu zetu. Na rwario rwao kinya rwa kuuga ngari cia Meru no icinci njira. Wenzetu wa Kikuyu ni wa Meru wanaongea. Na huyu ni kiongozi wa Mpuru Mtu Aburi anaongea. Nikisema ya kwamba kama hamtutaki tupitie kule, tutakuwa tunapitia Embu, tunaenda Mwingi, tunaenda Kiruruma, tunaenda Kibwezi, tunatokea Mutomo, tunakuja kuja wapi? Nairobi. Na nyinyi mjipange ya kwamba kwa ukweli Mmeru ni mjinga. Walisema kwamba Wameru wanakunywa pombe na mandivuti. Wasema kwamba Wameru walikula soka. Askofu Imuru aribacokeri na kubera bu butiumbikana, iu ciao ti cia miraa bari nacio, na nkuruki utirio bari abunge beka mucemanio jwa mpwi gutungatira thina iria irumiririte miraa, irio makatero na kwagia thoko. Na ncokerie Kili peke yake nkatho. Etagwa Kili wa Central. Nwe ndereba wake wa accident iji, itukuromba thirikari i compensate antu ba miraa, na araua pole nontu bwa bara bangi, na atirauire ati ni kabila iji irwene Kili asanti. Uwe peke yako. Iwe urari umwe, bangi barauga tutue kwita, twaeta bwa Garissa, sijui twaite bwa Mwingi. How on earth? Butumba, hatuwezi bebwa akili na wabunge wa sasa watuongeleze, banjiria kwaracia mantu jati a kana ara, nikenda community irwa icili. Na miaka yonthe barabara ya kuuma Meru gukilukira Chuka kwita Embu, mwanka Mwea, mwanka Nairobi, ngari cietu nio barabara itumaira, na mwanka antu betu baruura ngui au Mwea, ukethia ni kwandiki Karimi Store, Rice Store, Nkatha, bangi ba bonthe Amiru nibo boojuri kuo. Nthaka cietu cia bodaboda ku ndene Meru County bari Kirinyaga bakirita ngui. Ti kwona kwina sababu ngari yawa ya miraa iendetie miraa na ara Amiru baiuriritie thoko cio, irio bugucemania bukwariria mantu a miraa. Kwariria mantu a miraa ya accident. Hapana, miraa ni ukumite thina iita riraya, kuuma nau kwirerwa airport, kuuma mathoko, kuuma Somali, kuuma nthi nengi, iberwa bamwe bakweria baita. Uti untu bura succeed kubwithia. Mucemanio juju jutirabangi, it was an abrupt meeting, kamucemanio karia kabangagwa utiko, nikenda buyukiria ko advantage, bwanjiria kuringanithia antu mitwe, yati mantu ya miraa yararira cua. Ka ndibwira Amiru, jutari mucemanio jwa miraa, jurari mucemanio jwa mibango ingi, indi bauga kabekire miraa nontu nio Mumiru agwata wakaigua, bwatureterera miraa yetu thina, bwimieta, bukiwanga ngari yakilukirira, tweta kuthiurunka bwa mwingi wita uria ti kwingicia kinya mauta. Na miraa nibo iraukumire thinene, antu ba Miru ka nkubwira iturie twendene twinthe, itwendane kabila cionthe cia Miru, kuuma Kalenjin, kuuma Gikuu, kuuma Embu, gwita kinya Tharaka, kabila cionthe cia Miru twi muntu umwe na abwa abunge. Kura ni irakirwa mauta ka ciiki i ready. Ii, yenu maneno yenu, kanisa inaendelea kuangalia kwa sababu tumeona hatukutuma nyinyi hiyo kazi mnatufanyia. Ngui iu bukurita tio twabutumire, twabutumire bwakilesa mwananchi, tutabutumire kwa yene, na ara na buite kuringwa kwaya witikira cia. No! Sisi tumekataa. Kama kanisa, tutafundisha watu wetu. Na tuko tayari, hii makanisa mnakuja kupiga magoti kila wakati, kila wakati. Raundi hii, mtakutana na sisi. Tuko tayari kupambana na nyinyi. Kuria politicians, antu ba kuinguka kenda, bote bakabwithia a meeting, of which I suspect that meeting was not for miraa. Ilikuwa ni mambo ingine ilikuwa inapangwa pale. Sasa wakaona wacha waongelelee mambo ya miraa ili their choir master ajue ya kwamba wako kwa kazi ile ambayo wanatumwa. And I suspect, kwa sababu mambo yao ni kwenda huko kwa parliament, "Tutoe huyu," tunatoa. "Tutoe huyu mwingine," tunatoa. Na Meru yote wametoa katika serikali. Sijui sasa hiyo ndio kazi tuliwachagua kwenda pale kutoa. Wanapanga, wanatoa huyu, wanapanga, wanaambiwa toa huyu mwingine. Vile choir master anasema, hivyo ndio tunasikia wanasema. Batwi twi kanisa ituramwire. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.